Aga nüüd saab sõna Eesti konservatiivse rahvaerakonna esimees Martin Helme. Aitäh! Ilm on natuke niruvõitu. Mul on palve. Kõik, kes on väljast poolt Tallinnat, tehke käega nii korra. Vaadake! Siin on koos Eesti! Meie olemegi Eesti! See ei ole juhus, et me täna koguneme vabaduse väljakule, vabaduse risti alla. Meie poliitilised oponendid ja vaenlased, ehk Delfi, üritab jätta muljet, et siin on koos lamemaalased, teaduse eitajad ja muidu hullikesed. Mina ütlen teile, 43% Eesti inimestest, kes ei ole vaktsineerinud ennast, ei ole lamemaalased ega hullikesed, poetagused, pokioojad, vaid on inimesed, kes mõtlevad oma peaga. Mida sa teed riigis, kus meedia ja valitsus ja haiglate juhid sulle igapäev valetavad. Alustuseks ei usu valesid. Siis mõtled oma peaga. Ja siis, kui on vaja, tuled vabaduse väljakule, vabaduse risti alla ja teed ennast kuuldavaks. Mina ei ole vaktsineerimisvastane. Meie erakond ka mitte. Ma olen vabaduse poolt. Ja mina ei ole nõus, et meile manipuleeritud andmeid hommikust õhtuni peale voolata lastes öeldakse, et praegu on nii erakorraline olukord, et põhiseadus ei kehti. Kehtib küll! Ei ole niimoodi, et meil ei ole sundvaktsineerimist, aga tegelikult te ei saa midagi teha, kusagil käia ja tööl olla, kui te ei ole nõus sellega, et valitsus käseb teil midagi ette võtta, mida te ei taha. Siis me ei ela enam vabas riigis. Kõik, kes siin platsil täna on, on sellepärast, et nad armastavad Eestit. Me tahame armastada ka oma riiki, aga me peame olema väga selged. Riik ja valitsus ei ole üks ja sama asi. Meil on valitsus, kes rikub meie põhiseaduslikke põhiõigusi. Meil on valitsus, mis trambib iga päev jalge alla põhiseadust. Võttes endale õigusi, mida tal ei ole, kehtestades korraldusi, mis on vastuolus seadustega ja hirmutades oma enda rahvast. Selline valitsus hävitab meie riiki. Ja selline valitsus ei saa jätkata. Kui te olete minuga nõus, öelge koos minuga, maha Kaja Kallase valitsus! Maha Kaja Kallase valitsus! Maha Kaja Kallase valitsus! Maha Kaja Kallase valitsus! Maha, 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 maha! Vaba Eesti eest!